2021 hk'awꞈ April ha pa 15 nyi, shiˉ peuˍ awˇ nyi, suhˍ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 18 maˬ, ka naˉ 14 maˬ. G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ ceuˬ cawˬ leh laˇ? Ngaˬ k'oˆ taˍ peuˬ ve hk'e, nehˉ hk'awꞈ chi teˇ yanˇ ngaˬ k'o, ngaˬ nawˬ geh teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ Saˍraˆ lehˬ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui henˇ ve jawˬ ve htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a henˇ ve liꞈ mehˆ shehˆ mehˆ cawˬ ve yoˬ. God is omnipotent. G'uiˬsha lehˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ te puiˉ ve yoˬ, te g'a ve yoˬ, te taˍ ve yoˬ. God is omnipresence. G'uiˬsha lehˬ teˇ kaˬ le le chehˇ ve yoˬ. Yawˇ maˇ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ kaꞈ maˇ cawˬ. God is omniscient. G'uiˬsha lehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ ve yoˬ, hk'a peu-eˬ htaꞈ mawˬ ve yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a henˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ awˬ maˇ te g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve, teˇ pawˆ k'o teˇ kaˬ ceh tiˉ chehˇ g'a ve, chaw yaˇ awˬ maˇ shiˍ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui maˇ te g'a ve, ngaˬ hui maˇ shiˍ ve, ngaˬ hui maˇ na g'a ve awˬ lawn htaꞈ pa taw, G'uiˬsha te puiˉ te hpehꞈ ve kaꞈ, te hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha kaꞈ maˇ te g'a taˍ heˆ tehꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ pawˆ ca dawˇ puiˉ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui nyi ma hk'aw keu a tcuh gaˇ ve aˬ, G'uiˬsha maˇ te g'a ve maˇ cawˬ. Ngaˬ teˇ maˇ te g'a ve peh jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha maˇ te g'a ve maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma hk'aw keu a tcuh gaˇ ve, Liꞈ hpu hk'aw lo shaˉ hkiˆ hk'a biˇ maˍ laˇ ve, 1 maˬ Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 11 ka naˉ 20, 23 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Beˍtaˍniˆ hk'aˆ lo chehˇ ve Maˍhtaˆ Maˍriˆ ve awˬ nyi paˍ Laˍzaˍruˆ naˬ leh, maˇ hpehꞈ-o chi teˇ pawˆ naˬ ve naˆ tsuhˇ gu maˇ na suh ngaw k'ai ve. Chi pa taw Maˍhtaˆ chi aˬ htoꞈ ma te yawˇ chaw teˇ hpaˍ hpehˇ leh mawˇ Yeˍriˆhkoˇ venˇ paˇ awˬ chehˇ ve, laˬ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ca kuˬ tcuh ve, Nawˬ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ naˬ jaˇ maˇ hpehꞈ-o, haˉ laꞈ haˉ gu na-e laꞈ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Ca kuˬ e tcuh kaꞈ Yeˍsuˆ chi awˬ maˇ k'ai. Teˇ nyi nyiˇ nyi hk'a geh mvuhˇ chehˇ ve, ca kuˬ laˇ-o ve chaw shiˍ-a ve maˇ k'ai, nyiˇ nyi hk'a dehꞈ k'awꞈ tcuh chehˇ ve, peuˬ hk'awꞈ nawˉ-e, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'awꞈ taˆ-e ve teˇ yanˇ htaˇ Laˍzaˍruˆ suh-oˬ. Yeˍsuˆ laˬ ve awˬ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh Maˍhtaˆ chi Yeˍsuˆ geh k'ai leh k'oˆ ve, Saˍ laꞈ-oˬ, aˉ nyi suhˆ nyi nawˬ laˬ ve hk'e k'o ngaˬ ve awˬ nyi paˍ maˇ suh-oˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Taˇ dawˇ haˍ, nawˬ nyi paˍ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˬ k'o teꞈ tu la tuˬ ve htaꞈ teˇ k'o ngaˬ shiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ hk'aw lo Maˍhtaˆ yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo aˉ nyi suhˆ nyi yawˇ ve awˬ nyi paˍ Laˍzaˍruˆ naˬ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh laˬ laˇ hk'e k'o gu na-e laˇ g'a ve yoˬ. Chi teˇ hkui awˬ suh-e leh awˇ nyi gaˬ-oˬ ve tuˍ hpfuh hk'aw keu-oˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ gaˬ la-oˬ kaꞈ gu na-e laˇ maˇ g'a taˍ-oˬ. Chi hk'e k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ naˉ, maˇ suh sheˍ htaˇ naˬ htaˇ nawˬ laˬ k'o gu na-e laˇ tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui awˬ suh-oˬ leh tuˍ hpfuh hk'aw keu-a htaˇ nawˬ laˬ ve pa taw gu na-e laˇ maˇ g'a-oˬ. Maˍhtaˆ yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ te puiˉ te hpehꞈ ve htaꞈ ca tawˍ tsuhˇ ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ maˇ heˆ lawˬ le. Laˍzaˍruˆ ve tuˍ hpfuh lo k'ai leh, Laˍzaˍruˆ htaꞈ tawˆ la-oˬ k'oˆ leh k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve awˬ lawn, Yoˇhanˬ lehˬ 11 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ lehˬ, aˉ nyi yaꞈ nyi laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ peꞈ maˇ pa hk'e, oˇ ponˬ laˬ ve nyi hiˉ hk'awꞈ htaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ, yeˇ hkui laꞈ ka k'o hkanˍ suh leh k'awꞈ teꞈ tu-e leh G'uiˬsha geh chehˇ taˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ chi teˇ hkui ngaˬ hui nyi ma hk'aw chehˇ taˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ maˇ pa hk'a shuˍ hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te g'a ve htaꞈ, G'uiˬsha te g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha kaꞈ maˇ te g'a-oˬ heˉ tehꞈ maˇ ca dawˇ heuˆ tuˬ teˇ maˬ maˍ laˇ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ Nyiˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 1 leh 2 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, awˬ lawn teˇ maˬ ngaˬ hui g'a k'awꞈ mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 1 leh 2 awˬ hk'aw lo, Eˇliˇshehˇ k'awꞈ yaw hk'awꞈ leh k'oˆ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve tawˇ htaꞈ na sheˍ. Shawˉ pawˍ chi teˇ yanˇ gaˬ k'o, choꞈ shiˍ teˇ paˇ teˇ htehꞈ, caˬ hk'a nyiˇ paˇ teˇ htehꞈ nawˬ g'a hawˇ tuˬ yoˬ tehꞈ jawˇmawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ jawˇmawˇ ve a shaꞈ shaw shehˍ hpaˇ lehˬ, oˇ hk'e ca hpehꞈ la tuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha chi beuꞈ laꞈ haˉ mvuhˇ yeˬ htaꞈ laˬ piˇ lawˬ ve kaꞈ, oˇ hk'e ca hpehꞈ la tuˬ ve maˇ heˆ tehꞈ Eˇliˇshehˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e hpehꞈ la ve htaꞈ nawˬ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ caˇ tuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ nawˬ g'a caˇ taˉ tuˬ ve maˇ heˆ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Saˍmaˍriˆ venˇ htaꞈ Suˇriˆ chaw hui caw hoˆ zuhˇ ve awˬ yanˇ maw la ve pa taw, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ. Chaw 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 tiˇ caˇ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve awˬ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ lehˬ Eˇliˇshehˇ htaꞈ ca kuˬ tcuh leh, Eˇliˇshehˇ lehˬ shawˉ pawˍ chi teˇ yanˇ gaˬ k'o, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te tuˬ le k'oˆ k'o, choꞈ shiˍ teˇ paˇ teˇ htehꞈ, caˬ hk'a nyiˇ paˇ teˇ htehꞈ Choꞈ shiˍ teˇ paˇ teˇ htehꞈ, choꞈ caꞈ hk'aˇ nyiˇ paˇ teˇ htehꞈ shawˉ pawˍ naꞈ hpehꞈ la tuˬ ve G'uiˬsha hk'e k'oˆ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ, jawˇmawˇ ve a shaꞈ shaw paˍ htoꞈ ma paw htoˇ ve yaꞈ puiˉ mvuhˇ yeˬ laˬ leh awˬ yawˇ te leh awˬ yeˬ laꞈ haˉ yeˬ la kaꞈ, shawˉ pawˍ chi hk'e hk'aˬ hk'e te ca hpehꞈ g'a-oˬ, ca hpehꞈ maˇ g'a k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ Eˇliˇshehˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve tawˇ aꞈ na sheˍ k'oˆ a ve mehˍ le. G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ ve, G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ a ve kaꞈ, jawˇmawˇ ve a shaꞈ shaw shehˍ hpaˇ chaw maˇ hpehꞈ la g'a taˍ, ca hpehꞈ la maˇ g'a k'oˆ ve pa taw, awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la ve htaꞈ yawˇ mehˆ shiˍ ceh g'a mawˬ taˍ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ Saˍmaˍriˆ venˇ yehˬ miˉ hpaw pehˇ leh chaw awˬ moˍ lonˉ hpoˆ tawˆ e leh, oˇ Sawˉluꞈ taꞈ hk'aw lo mawˇ ca g'awˇ e htaˇ, naˆ pehˍ aˉ ve yoˬ k'oˆ ve Liꞈ hpu hk'aw lo nyi k'o g'a mawˬ ve. K'o G'uiˬsha k'oˆ a k'o maˇ hpehꞈ la g'a ve k'oˆ chi maˇ cawˬ ve pa taw, ca hpehꞈ la maˇ g'a taˍ tehꞈ taˇ dawˇ. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ nawˬ ngaˬ maˇ g'a tawˍ heuˆ tuˬ loˍ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 18 ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo, Aˍbraˍhanˍ leh Saˍraˆ geh laˬ ve, Aˍbraˍhanˍ kaꞈ a shaꞈ 100 hk'awꞈ gaˬ, Saˍraˆ kaꞈ 90 hk'awꞈ gaˬ, chi beuꞈ ve awˬ co-e g'a k'oˆ k'o hk'a leh, yaˇ miˇ ma k'o kaꞈ le awˬ liˇ leh ve pa taw, yaˇ hu yaˇ paw yaˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ maˇ g'a taˍ ve, hpehꞈ k'ai maˇ g'a-oˬ, naˆ ciˉ kaꞈ hpehꞈ maˇ g'a-oˬ, teˇ geh kaꞈ chehˇ maˇ g'a-oˬ. Chi pa taw Saˍraˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ g'a dawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htoꞈ ma k'oˆ le. G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve teˇ ceuˬ ceuˬ cawˬ laˇ k'oˆ ve nawˬ. G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve cawˬ hehˉ laˇ k'oˆ ve. Neˇ hk'awꞈ chi nyiˇ g'aˇ gaˬ k'o nawˬ yaˇ paˍ Iˉcaˆ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ g'a ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve teˇ ceuˬ ceuˬ cawˬ laˇ le. G'uiˬsha lehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te puiˉ ve yoˬ. God is omnipotent tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve. G'uiˬsha hk'a peu-eˬ te puiˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha maˇ te g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ taˍ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, ngaˬ hui g'aˇ va chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ, yawˇ ve a loˍ cawˇ k'o, yawˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, yawˇ maˇ te g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Yawˇ a loˍ maˇ cawˇ leh yawˇ te ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ ve pa taw, maˇ te ve ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui chi hk'e le ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ g'a pui chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a peu-eˬ htaꞈ te puiˉ ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha chi awˬ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi htaꞈ kaꞈ mvuhˇ haw meuˆ tcuh leh nyi hkoˇ hpehꞈ tcuh piˇ g'a ve G'uiˬsha, haˉ hpawˇ a kaꞈ juˇ fuiˍ taˍ dawˆ piˇ a leh iˉ kaˆ tawˆ la tcuh ve G'uiˬsha, leh aˬ miˍ ve aˬ miˍ beuˬ hpfuh awˬ hk'aw laˇ caˬ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo canˇ paˍ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ g'a ve G'uiˬsha, mvuhˇ nyi g'uiˇ mvuhˇ nyi htaꞈ kaꞈ taꞈ iˉ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh jehˇ tcuh la g'a ve G'uiˬsha, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ htaꞈ kaꞈ taꞈ iˉ chehˇ-oˆ k'oˆ leh dehˬ tcuh g'a ve G'uiˬsha, chi hk'e le ve hk'a peu-eˬ te puiˉ ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ g'a hpehꞈ g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ pa taw, G'uiˬsha maˇ te laˇ g'a ve hkawˇ, G'uiˬsha maˇ te g'a ve hehˉ tehꞈ ngaˬ hui maˇ g'a yonˍ yaꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve. Yaꞈ pa taw G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ oˉ k'oˍ pui, G'uiˬsha htaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ dawˇ yaꞈ. G'uiˬsha hk'a peu-eˬ te puiˉ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ te puiˉ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hk'a peu-eˬ te puiˉ ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ yaꞈ dawˇ yaꞈ taˍ ve cawˬ ve k'o, ha k'aˉ leh ve maˇ hpehꞈ la sheˍ. Ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ pa taw ngaˬ hui hkanˍ maˇ g'aˇ htaˇ, G'uiˬsha maˇ te laˇ g'a-o ve hehˉ, G'uiˬsha maˇ te puiˉ-o ve hehˉ tehꞈ teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui nyi ma hk'aw yonˍ yaꞈ dawˇ yaꞈ puiˉ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, chaw yaˇ maˇ dawˇ law taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te tawˆ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha chi hk'e ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ taˍ leh yonˍ taˍ htaˇ nyi ma dawˇ yeˬ gaˇ yeˬ cawˬ hpehꞈ tuˬ, ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha te puiˉ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a tawˍ tsuhˇ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ca yuˬ maˇ g'a ve awˬ bon cawˬ ve yoˬ. Nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ca dawˇ maˇ tawˆ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ k'ai tcuh laˇ leh, ngaˬ hui ceh tiˉ maˇ heˆ, hk'a peu-eˬ htaꞈ te puiˉ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh, teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ hk'a hpehꞈ te g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ.